don't believe it. Trusting her turned out to be a big mistake. Film diawali dengan Astrid, Fish-Lake, dan si kembar yang berada di penjara Reaper. Kala itu mereka kesal dengan Heather yang berkhianat. Mereka juga menyesal karena sudah menolongnya dan mengajarkan cara untuk menunggangi naga kepada Heather. Hingga kemudian, tiba-tiba Heather dan anak buah Riker datang untuk menjemput Astrid. You'd try after your life more than once. And I thank you for all of that. But everything we did for you. Took you in, taught you to ride. But if I were you, I'd be more worried about myself. Astrid, are you okay? Singkat cerita, di pagi hari, Astrid sudah selesai diinterogasi sepanjang malam oleh Riker. Dia memberitahu jika markas naga yang sekarang sedang dijaga oleh para penunggang naga yang lain. Dragon's Edge, where it's being guarded by all the other riders we let. Namun si kembar malah marah kepada Astrid. Dia tidak menyadari jika Astrid kala itu sedang menipu anak buah Riker yang mendengarkan pembicaraan mereka. No one's Supposed to know about it. I know. After the Dragon Eye? Untungnya Fish-Lake menyadari jika Astrid sedang berpura-pura. Dia pun berimprov, lalu bilang jika di markas naga terdapat penunggang naga yang lain yang dipimpin oleh Kapten Gustav. Who bought us time? Captain Gustav? He outranks me? Morning, bud. Sementara itu di sebuah pulau, High Cap dan Snout-Lord bangun dari tidurnya. Kala itu kondisi Hook Fang sudah kembali pulih. Okay, alright. Okay. Looks like somebody's feeling better. High Cap mengajak Snout-Lord untuk lekas kembali menghampiri kapal Reaper untuk menyelamatkan teman-temannya. Namun Snout-Lord saat itu sedikit ketakutan dengan panah beracun milik armada Reaper. I would have come up with something. I was so close. High Cap pun memikirkan cara agar mereka dapat menghindari panah tersebut. Kemudian, dia pun mengajak Snout-Lord ke suatu tempat. It's not loud. We've got some hard riding to do. Is that the island we're going to? No. How about that one? Also no. Alangkah terkejutnya Snout-Lord tatkala sampai di pulau yang High Cap maksud. Pulau tersebut adalah Pulau Whispering Death. High Cap memberitahu jika di pulau ini sekarang ada makhluk yang tidak asing bagi mereka, yaitu Screaming Death. Entah apa yang High Cap rencanakan, namun Snout-Lord mengikuti rencana High Cap. At the Screaming Death Island, we'll have a few laughs, get killed. Relax. When he gets closer, he'll recognize us and calm down. Saat itu yang High Cap lakukan adalah mencoba berkomunikasi dengan Screaming Death karena dia merasa jika Screaming Death pasti akan mengenalinya. Setelah di season kedua, High Cap berhasil mempertemukan Screaming Death dengan indukannya. Screaming Death sempat berterima kasih kepada High Cap. Akan tetapi Screaming Death yang sudah beranjak dewasa ternyata lupa dengan High Cap. Kala itu Screaming Death terus menyerang High Cap. Did the Screaming Death look even bigger to you? Yes, that's what I was counting, carry. Hingga di saat High Cap berada di dalam terowongan Whispering Death, High Cap tidak sengaja bertemu dengan indukan Screaming Death. Untungnya sang ibu mengenali High Cap, lalu dia menyuruh Screaming Death untuk diam. We're good. I'll get those skills. Kemudian High Cap pun menjalankan rencananya, yang ternyata dia memunguti sisik Screaming Death yang berserakan di terowongan. Snout-Lord pun menyadari apa yang High Cap rencanakan, di mana Dragon Root tidaklah mempan terhadap naga jenis batu, dan sebagaimana kita ketahui, Screaming Death termasuk naga jenis batu, dan di saat dia semakin membesar, sudah pasti dia akan berganti kulit. That's amazing. Setelah itu High Cap kembali ke pulau di mana dia tidur malam tadi. Kala itu High Cap menjahit semua sisik tersebut untuk dipakaikan ke naga mereka sebagai armor. High Cap tidak menyangka jika Snout-Lord sangat mahir menjahit, sehingga membuat armor dari sisik Screaming Death pun hampir selesai. My mother taught me everything I know. Riker wants to see you. Let's go. Kita kembali ke kapal Reaper. Kali itu Astrid diminta kembali datang ke ruang Riker, yang kali ini diminta bersama Fish-Lake dan si kembar. I am Riker. Ketika bertemu, Riker bilang jika Astrid dan yang lainnya adalah tahanan di kapal pemburu naga. Lalu naga mereka sekarang adalah milik Riker. You are my prisoners. Poor Barf and Belch.
Her name is Meatloaf. I don't care. Kemudian Astrid dan yang lainnya diperlihatkan keadaan naga mereka sekarang, di mana Stormfly yang dipaksa untuk menembakkan durinya terus-menerus, karena durinya dapat dijual untuk dijadikan tombak. Meatloaf yang disuruh untuk memakan bebatuan terus, karena larvanya dapat dibuatkan besi yang laku di pasaran. Lalu yang terakhir adalah Zipperback si kembar, yang ternyata membuat si kembar terkejut, karena Zipperback malah dirawat baik-baik, di mana dia diberi makan yang banyak, dan juga kulitnya diberi lotion minyak ikan. Namun ternyata semua itu dilakukan karena yang laku keras di pasaran dari Zipperback adalah kulitnya, sehingga itu alasan Riker memanjakan Zipperback. Astrid dan teman-temannya pun langsung kesal setelah melihat naga mereka masing-masing. Kala itu Riker yang juga kesal langsung to the point mengatakan jika mereka mau memberitahu keberadaan mata naga dan mau membawanya ke hadapan Riker, naga mereka akan selamat. Leave me hanging? Astrid dan yang lainnya menolak permintaan Riker, kecuali Ravnat yang meminta belas kasih kepada anak buah Riker. Bahkan Tafnat sempat jengkel kepada Ravnat, yang akhirnya Ravnat pun menyudahi apa yang dia lakukan. Sorry. Boring. If we tunnel through the ceiling. Technically, that's not a tunnel. Setelah itu Astrid dan yang lainnya kembali ke sel mereka. Di saat Astrid dan Fisley kebingungan dengan cara membuka pintu sel, Ravnat tiba-tiba mengeluarkan kunci yang ternyata hal yang sebelumnya Ravnat lakukan bukanlah semata-mata meminta belas kasih, melainkan dia berpura-pura sehingga dia pun dapat mengambil kunci serta makanan sebagai bonusnya. Ravnat Idea Farm, back in business. Wait, but how did you... Kemudian mereka mulai menjalankan rencananya, di mana Astrid melumpuhkan penjaga terlebih dahulu. Setelahnya, mereka menemui naga mereka masing-masing. Astrid hampir saja menginjak jebakan di dekat Stormfly, namun dia berhasil menyadarinya. Gronkle Iron, I knew it! Kemudian Fisley, dia terkejut tatkala melihat besi-besi yang dibuat anak buah Riker ternyata Gronkle Iron. Fisley pun bukannya lekas melepaskan Meatloaf, dia malah melihat formulanya terlebih dahulu, karena memang selama ini dia mencari cara untuk membuat Gronkle Iron seperti di season 2. Bar, Belch. We are here to save you. Sedangkan si kembar, kala itu mereka bilang kepada Barf dan Belch jika mereka akan menolongnya. Namun ternyata Zipperback tidak merasa terancam berada di kurungan naga. Terlihat dari tingkah Zipperback yang menghiraukan Tafnat. Somebody forgot who the boss is. Yeah. Namun tingkah Zipperback tersebut membuat Tafnat jengkel hingga dia berjalan mendekati Zipperback dan tidak sengaja menginjak jebakan sehingga alarm berbunyi, lalu mereka pun tertangkap kembali. Gonna get us caught. Hey. You're not going anywhere, Astrid. Did I? Or did I? Kala itu Astrid yang terakhir datang diserahkan oleh Heather karena mereka sempat berduel terlebih dahulu. Riker mulai kesal dengan tingkah Astrid dan teman-temannya. Annoying. Riker man, can we please just work together on this? Riker diberi masukan oleh Dagur untuk melenyapkan mereka sebagai peringatan. Namun Heather tidak setuju dengan Dagur. Dia memberi saran untuk mempekerjakan Astrid dan teman-temannya, karena Vigo, pemimpin dari Riker, bisa jadi ingin bertanya langsung tentang mata naga. And make them serve you. Well, it's obvious who got the brains in your family. But you know, I like that idea. Put him to work. Riker ternyata lebih memilih masukan Heather. Astrid dan teman-temannya pun mulai dipekerjakan. You go taking his side, other mister. You're in this too. So, let me... Ravnat kala itu disuruh untuk menyikat kulit Zipperback. Fisley disuruh untuk memberi makan Meatloaf yang ternyata itu adalah resep pembuatan Gronkle Iron. Part sandstone, one part... Sedangkan Astrid dan Tafnat disuruh menyikat lantai kapal. Tafnat kala itu terus bertanya kepada Astrid, kenapa bisa Astrid kalah dari Heather. Dengan gelagat yang aneh, Astrid bilang jika dia tidak menggunakan senjata apapun, sedangkan Heather memakai kapaknya. Namun Tafnat tidak percaya dengan Astrid. Dia pun terus-terusan bertanya kepada Astrid, hingga kemudian dari atas kapal muncul High Cap dan Snotlout. Go! With Ryder! As far as worst plans go, this has to be by far your best. Stand by catapults. Archers at the ready. Riker yang melihat jika High Cap terus bergerak maju, memberi perintah kepada anak buahnya untuk menembakkan panah. But
He's coming straight in! Dagur kala itu kegirangan karena berpikir jika Haikap sedang melakukan misi bunuh diri. Namun ternyata mereka langsung terkejut tatkala melihat naga mereka tidak bereaksi tatkala ditembakkan panah Dragon Root. Ketika Dagur meneropong, dia pun langsung melaporkan jika naga mereka menggunakan sebuah armor. Haikap dan Snoutlout terus bergerak maju, lalu menembaki senjata mereka, hingga kapal pun berguncang akibat serangan Haikap dan Snoutlout. Astrid dan Tafnat tidak menyanyiakan momentum tersebut, mereka mulai menyerang balik. Begitupun Rafnat yang menyadari jika ada Haikap. Dia langsung mencoba menyerang penjaga dengan ikan yang sayangnya malah dia yang kalah. Akan tetapi Zipperback yang melihat Rafnat diserang langsung marah, sehingga penjaga pun dibuat pingsan olehnya. Fishlake juga tidak menyanyiakan momen tersebut. Dia yang sudah menemukan ramuan Gronkle Iron langsung melepaskan rantai Midlag dan mengalahkan penjaga. Kala itu Astrid yang telah mengalahkan Heather langsung pergi ke dek kapal untuk melepaskan Stormfly. Riker yang melihat armor Toothless sedikit terbuka mencoba membidiknya, namun Riker gagal karena semua teman-teman Haikap sudah menunggangi naganya masing-masing. Di perjalanan pulang, Fishlake kagum dengan ide membuat armor dari sisik Screaming Death yang keras. Dia memberi masukan untuk membuat armor kembali, dan kali ini menggunakan bahan Gronkle Iron karena sekarang Fishlake sudah mengetahui resepnya. So, what's next? Report back to Vigo. Kemudian film pun selesai, diakhiri dengan Riker yang ingin melaporkan mengenai keberadaan mata naga yang selama ini mereka cari-cari.